bali mtu wasizwe arababazwa. Mwambie mwenzako kwamba aliyepakaliwa anasulubishwa. Igihe cyose amavuta aserutse, nyakati yote mafuta yamejitokeza, igihe cyose ugendera mu mafuta yawe, nyakati yote unatembelea ndani ya mafuta yako, Satani arakurwanya, Ibilisi anakupiganisha. Ntugire ubwoba bwo gusigwa, usiwe na woga wa upako. Haleluya, amen. Satani aranka mafuta, Ibilisi anachukia mafuta. Urazi gituma yangu? Unajua kwa nini ananachukia? Kuko arayatinya, ajira na yaogopa. Kuko arazi kwa mafuta, anajua kwamba mafuta ndio anavunja ile kufungwa kwa mabaya. Imani shimwe cha Bwana pewe sifa sana. Yesu arapfa arazuka, akafa na akafufuka, ahura n'abantu batamumenye, akakuta na watu hawakutambua, walikuwa umucanwa warazimye, moto ulikuwa umezimika, bitwa abigishwa biwe, walikuwa wanajiitwa wanafunzi wake, ivyizigiro vyataka, hawakuwa na matumaini. Akora ikintu, akatenda kitu, arababwira, akawaambia, ntimwari muzi yuko hamkuwa mnajua kwamba aliyepakaliwa akwiye kwabazwa anapashwa kugira ngo yinjire mu bwiza bwiwe, kuhusu aingie ndani ya utukufu wa Mungu. nje kubarira umuntu wese yaciye mu kubabazwa, ninakuja mwambia ule mtu yote alipata shida, amaziga aca mu kubabazwa, anamaliza masiku ari mu kubabazwa n'ubu, na hivi angala na yoba yarahonjeje no kumubabaro, alihonja taka dogo kwa kubera gakiza, ajili ya wokovu. harageze ko yinjira mu bwiza bwawe, hii ni nyakati ya kuingia ndani ya utukufu, harageze ko yinjira mu bwiza bwawe, hii ni nyakati ya kuingia, ndavuze ngo harageze ko yinjira mu bwiza bwawe, ninasema ni wakati wa kuingia. Haleluya, wako. Wari ukwiye kumenya, wari ukwiye guca muri ivyo kugira ngo winjire mu bwiza bwawe, ingie ndani ya utukufu wako. Simvuga ngo uri Kristo wewe, nasema kwamba wewe ni Kristo, vuga ngo Kristo ari muri wewe, nasema kwamba Kristo yupo ndani yako, guhiga kubera Kristo ari muri wewe, bana mafuta kuriko wakuwarenga kukijijwe nushagura n'ingorane yaraguhenze, mwenye alikwambia kwamba hivi umeokoka hautakutana, byari vyanditswe, ilikuwa imeandikwa, byari vyanditswe, ilikuwa imeandikwa ukwiye kubabazwa,